Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Dann gehn mer doch mol zum müde Adlige. Mir hätten ansonsten hier noch die Wunder von Thedas und hier könne mer noch die Freunde der roten Jenny Quest abgewwe. Aber erschtmol möcht ich gern wisse, was die Politik in Ferelden, okay. Erschtmol möcht ich wisse, was die Krähe von Antiva von mir wollen. There is no fool like a drunken fool, so mother once told me, and 'tis still true. Okay. So, wen gibt's dann hier noch alles? Sophies Wache. So, so. Zwee Quests könne mer aa noch nemme, von Meister Ignazio und vom Schankwirt. Vorher könnt mer aber mol gucke, was es hier drin noch Schönes gibt. Anführer der roten Ruderer, Söldner der roten Ruderer. Blackstone, Verbindungsmann. Eine Edwina, die mitte drin steht. Redde mer doch mit dem. Inquisitor, which way you looking, or we'll rip your damned eyes out and piss in your skull! Arr. For me men! Vor allem Spucken in den Schädel stand do und der sagt Pissen in den Schädel. So, so. Ganz eloquente, liebenswerte Gentleman. What can I get you, stranger? Do braucht jemand Hilfe möglicherweise bei etwas, was net vollkommen legal is. Ach Gott, wie unauffällig. Gibt's irgendwelche Gerüchte? Zeig mir deine Ware. Right, I'll show you around. Right, I'm a British man. Erschtmol gucke, was mer do noch Schönes ham. Okay, schade, schade. Ich hab gedacht, der gute Mann hätt möglicherweise en Rucksack oder was im parat. Aber What can I get you, stranger? Na dann, sowas ganz Unauffälliges. Er sieht sich noch neugierige Blicke um und holt eine Mitteilung im Namen interessierter Gruppierungen hervor. Ach, Motto. Do könne mer jetzt aa noch irgendwelche illegale Sache mache, statt des Kantonsgedöns geht jetzt aa des hier. Correspondensus interruptus. R hat e klenni Bitte. Es ist immer gut, einen Namen in der Hand zu haben, und es gibt nichts Besseres, als diesen mit heruntergelassenen Hosen zu erwischen. Sollte irgendjemand bei seinen Reisen auf Briefe ungebührlicher Liebender stoßen, so kenne ich gewisse Spezialisten, die aus derartigen Schreiben großen Nutzen ziehen könnten. Wenn ihr sie dem Schankwirt gebt, wird euch eine großzügige Investition in zukünftige Manipulation ausgezahlt werden. Ja, ich hab von denne Liebesbriefe ja schon e paar im Gepäck. Problemlösungen D ist auf unverzügliches Handeln angewiesen. Ich habe Probleme. Ein paar meiner reizbaren jungen Partner sind während einer heiklen Übergabe nervös geworden. Es genügt zu sagen, dass sie ein ziemliches Chaos veranstaltet haben, das beseitigt werden muss. Auch wenn Leben üblicherweise nicht viel zählen, drohen Konsequenzen, wenn etwas darüber nach außen dringt. Da meine eigenen Männer intensiv überwacht werden, wäre ich ausgesprochen dankbar, wenn sich jemand um diese Sache kümmern könnte. Gold wird zugesichert. Nemme mer Verhandlungshilfen. K verlangt Folgendes. Der Ärger mit dem neuen Blut sucht nun auch mich heim. Durch meine alternativen Methoden mussten einige Federn lassen und sie haben mich dafür bei meinen Hauptlieferanten angeschwärzt. Darum mache ich allen freigeistigen Freunden, die einen Verbündeten suchen und etwas Kleingeld gebrauchen können, diesen Vorschlag. 15 Giftextrakte dürften mehr als ausreichen, damit ich weiterhin Unterstützung für meine Unternehmung aufbauen kann. Ganz einfach, nicht wahr? Ach, Schmierlappe. Alla hopp, do ging's ja irgendwie drum. Giftextrakte sucht der Kasper. Schlangengift, ja. Do bräucht mer jetzt wahrscheinlich e Rezept für Giftextrakte. Tudum, tudum, tudum. Right. Right. Hämmer dann hier Rezepte mit dabei? Natürlich sin Giftextrakte. Na gut. What can I get you, stranger? Moment. Okay, ja, bla bla. Das würd ich eigentlich schon ganz gern abgewwe. Ja, do hämmer ja eigentlich, aber pff, jo, alla. Na gut. Weeß de Deiwel, was do los is. Vielleicht en kleine Bug drin, aber schau mer mol. Such sinister glares do you a disservice, dear Morrigan. Yours should be a face that smiles. Do tell. Has no one told you? Perhaps that is not surprising, considering you have lived such a sheltered life. Were you a woman of the city, you would be accustomed to men showering you with praise and gifts. I know as much of men as I need to. I know when one is indulging in pointless flattery, for instance. It is flattery only if I exaggerate the truth to please you. I am but stating a simple fact. Tell me, does this work on other women? I think any woman would like to hear the truth of how her beauty affects a man. Do you not? I think that sort of manure is best reserved for farming. Ah, one day you will realize that you have wasted your youth and beauty on bitterness and suspicion. Mark my words. Remind me to bring you along if we go sailing. The hot air will prove useful. Okay, dann gibt's mal hier noch was. Die Legende von Calenhad, Kapitel 3. Uch, Meister Ignazio, der is sogar en Elite. En Gauner schimmelt bei dem noch im Hinnerzimmer ab. Zwee sogar. Bevor mer jetzt do irgendwas machen, machen mer mal die Yankee 2. Und vielleicht guck ich mal in die Truhe rei, wo's nix gibt. Okay. You hear about the note? Maybe we have some things we can talk about. Just see the conversation stays civil. If this is a trap, I... Zevran, is it? You are Talisan's responsibility. Other crows may try to kill you, but in my eyes, you're already dead. Okay. So, you are of no notice. Also doch kä Falle. But the warden here, she is of great interest to me. Ich hör aber, ihr wurdet ageheuert, um mich zu töte. Ihr seid Mörder, kä Wort mehr, zieht euer Schwert und kämpft. Ne? Ich hör. Ferelden is a busy place. Blight, civil war, other mayhem. Lots of people not getting along. Sometimes they really don't get along. Maybe want to do something about it. The people that handle that sort of thing can get real busy. Ihr heuert also Helfer a, erzählt weiter. Tragischerweise irrt ihr euch, wenn ihr mich für Attentäterin haltet. Kä Wort mehr, zieht euer Schwert und kämpft. Erzählt weiter. It takes time to do a good job. Pride in your work and all. But customers have expectations. Not many people to turn to if you're short-staffed in some lines of work. So, someone that's crossed our path and lived, well, maybe they could help out. Make some coin. Everyone wins. Naja, Zevran hat ja eigentlich ach gesagt, wenn einer versagt, dann wird der Auftrag trotzdem aus Prinzip weitergeführt. Das heißt, mit Attentäter muss ich wahrscheinlich immer mal wieder rechnen, bis der Job irgendwie gemacht is. Aber jo, in der Zwischenzeit kann man ja mit denen zusammenarbeiten, wenn's dann net drum geht, mich abzumurksen. Wie läuft das Ganze ab? Wenn die Bezahlung stimmt, bin ich interessiert. Tragischerweise irrt ihr euch, bla bla. Kein Wort mehr, ich bin nicht interessiert, haltet euch fern von mir, wenn die Bezahlung stimmt. I hand you a scroll. You read it, you learn about someone interesting. If you find out something happens to him, something unfortunate, then if we talk again, I give you money for letting me know. You don't like what's on the scroll, don't do anything. Maybe he has an accident and someone else tells me all about it. Okay. Was sollen die Andeutungen? Wir wissen doch beide, worüber wir sprechen. Wenn ich das für euch mach, will ich kä Krähe mehr im Nacke sitze habe. Probieren wir das doch mal. That I cannot do. Okay. One master has a contract on you. But if you help us out, maybe if that master asks for help, he'll just get silence. Yes? Okay. Gib mir mal die Schriftrolle. There you go. Makes for fine reading. You're a cautious little weasel, Ignazio. What's your angle? If you're playing us false... My dance is not for you. I need to be real honest sometimes. And I can say I haven't asked anyone to do anything. I've just given someone something interesting to read. And you think that will save your hide when they nail it to a wall? You are already dead in my eyes, whoreson. Take care that I don't learn otherwise. If that's all, luck be to you. Okay, der kann wohl net nur nett sei, der Typ. Interessant. Moment, questbezogen wird doch bestimmt was dabei sei. Mordauftrag für Pedern. Das ist der Auftrag der Krähen von Antiva zur Ermordung eines Mannes namens Pedern. Ja, hämmer do, ja. Na gut, was anderes steht do net drin. Was anderes könne mer net mache mit dem Ding. Dann wisse mer allerdings Bescheid. Gut, dann gucke mer uns trotzdem nochmal den Raum hier a. It shall be done. Ja, vielleicht kannst du Zevran knacke. Perhaps I could have a try at that. Ja, er hat's entriegelt. Was gibt's hier Schönes zu sehe? I shall do it. Rivain. Ein Bericht über das Land Rivain. Oder Rivain, wenn man's ganz besonders deitsch ausspreche will, her. Axt, roter Stahl. Jo, losst sich verkaafe, der Scheiß. Do, die Vase könne mer nochmal reigucke. Verletzungsausrüstung, ja, das is immer ganz praktisch. Seppel mache mer uff. Diamant, Seidenteppich und 2 Gold, 8 Silber und 55 Kupfer. Okay, das war doch mal en Einbruch wert. Gut. Ja, bei dem Kasper könne mer nix mache. Halt mal de Gaul a. Mir hän doch diese merkwürdige Liebesbriefe, ne? Hier mal sieben, ne? Ja, ein Schreiben reicher Verliebter. What can I get you, stranger? Nee, do is nix mehr aufgelichtet. Na gut. Dann gehn mer wieder. Und gucken jetzt mal bei de Freunde der roten Jenny rei. Da könne mer die Quest nämlich auch mal abliefern. Das is dann... Nee, von do komm ich. Genau, Thedas Wunder. I have heard of these wonders of Thedas, even in Antiva. Da muss es ja ganz besonders wunderbar sei. Entweder is es Bordell oder es is en Magierlade. Ja, das sieht mer eher noch em Magierlager aus, statt noch em Bordell. Zumal auch Besänftigte hier sin. Neuer Kodexeintrag, Denerim. Ja, sieht aus, als hätte Zirkel der Magier hier was. Geografie von Thedas. Ja. Is dann schon was? Schriftrolle und e Buch. Natürlich gibt's ja noch was. And here I thought the wonders of Thedas might be a whorehouse. Pity. Ja, das dacht ich mir nämlich ach. En Bericht über die Qunari gibt's auch noch. Geschichte der Kirche, Kapitel 4. Ja, ich hab eigentlich auch gedacht, unter dem Begriff könnt's eigentlich nur en Magierlade sei oder halt e Bordell. Welcome to the wonders of Thedas. We carry items crafted by the Circle, as well as a variety of antiquities. Is there anything you would like to see? Vielleicht will ich auch was von deinem Valium. Guck mer erscht mal, was die do haben. Winteratem. Das is gleichzusetze mit dem, was ich hab. Hauch des Winters hab ich allerdings. Ja, das is sogar etwas besser. Fackel der Glut, ne, das is schlechter. Faustpfand des Löwen. Reapers Gewand. Was bringt uns das dann? 6 Konstitution, 20 Feuerresistenz, 16 Zauberresistenz, 10 Prozent Chance, Angriffe auszuweichen, 12 Prozent Rüstung. Das is ziemlich geil eigentlich. Magierrobe aus Tevinter, Robe eines Archon hab ich ausgerüstet. Wisst was? Scheiß drauf, das nemme mer uns. Das is ziemlich geil. Schüleramulett, ja, do, Ring der Zeit. Ui, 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 20 Prozent Resistenz auf alles, außer gegen Tiernahrung. Das is doch ziemlich cool, aber dafür haben wir jetzt nimmi 's Geld. Buch der arkanen Methodik, ja, das könnt mer uns natürlich auch nochmal kaufe, dass ich e Talent krieg. Das holen mer uns. Alte Landkarte des Reichs, Handbuch Geistheiler, ja, für Morrigan auf jeden Fall. Jetzt sin mer aber wirklich so gut wie pleite. Mir hän natürlich hier nix für Gift. Okay. Ja gut, jetzt is die Geistheiler-Sache ach freigeschaltet. Sehr, sehr cool. Dann kann Morrigan des nämlich lerne. Buch der Arkan... Moment, wisst was? Das kriegt Morrigan zu lese. Ups, da war se doch. Buch der arkanen Methodik, das kriegt sie zu lese. Damit nämlich die Gretel hinter der Heck jetzt als Geistheiler aufsteige kann, noch zusätzlich. Und dann kann se nämlich gleich mal hier Gruppenheilung lerne. Der Zaubernde badet Verbündete in wohltuender Energie, wodurch augenblicklich ein mittelgroßer Teil ihrer Gesundheit wiederhergestellt wird. Ja, mega geil. Wiederbelebung hat se dann ach drauf. Super geil. Genau dort drum ging's mal. Morrigan hat... Kaum wechsle ich wieder den Charakter. Kurz. Muss die wieder meine, sie müsste diese scheiß Rüstung auf sich wirke. Es kotzt mich a. Hör uff. So. Okay, dann ziehen wir jetzt nochmal die Robe a. Reapers Gewand on. Pff, Das hat sich ja net großartig unterschiede, ne? Das hat ja nur hier die violette Stelle etwas heller. Naja. Okay, aber das Ding is ziemlich geil. Gibt 6 Konstitution, 20 Prozent Feuerresistenz, 16 Prozent Magieresistenz, 10 Prozent Chance, Angriffe auszuweiche und 12 Rüstung. Das is schon ziemlich, ziemlich cool. Welcome to the wonders of Thedas. Ja. Moment. Ah, Robe eines Archon. Halt mol de Gaul a. Morrigan hat es ja net, ne? Die hat ja Robe der Kontrolle. Ja gut, das is natürlich besser. Das is natürlich besser als der Schampel von mir. Welcome to the wonders. Bla, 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 blü, blü. Ja, die verkaufe ma. Dann laaft die Geschicht doch, ne? Ausgezeichnet. Dann gehn ma noch grad wieder zum Nachbarhaus hier mit der Freunde der roten Jenny. Geheimnisvolle Tür. Auf dein Klopfen öffnet sich die Tür einen kleinen Spalt. Du spürst einen leichten Luftzug wie durch eine Änderung des Drucks. Das kleine bemalte Kästchen zeigen. Ein großer Schatten nickt. Im Austausch erscheint eine Geldbörse. Die Tür wird geschlossen. Okay. 3 Gold gibt's dafür. Hey, das is doch ziemlich gut. Hier hämmer noch die, ja, die Taverne zum müden Adligen, sin ma ja eigentlich herkomme. Okay. Dwarven crafts. Fine dwarven crafts. Hier gibt's nix mehr großartig sich azugucke. Hier is verschlosse. Do kumme ma also einfach mol so net durch. Kommandant Tavish. Den müsse ma net unbedingt rette, wie's aussieht. Ja, dann könnt ma ja eigentlich von hier aus noch ins Elendsviertel gehe, ne, ins Elfeviertel. Do war ja, glaub ich, hier, genau, Gesindeviertel der Elfen. Do könne ma jetzt aa mol hiegehe. Jetzt dürfte aa die, ah, Moment. Leichensack, Problemlösung. Is he doing what you said? Shh, not so loud. Halt mol de Gaul a. Das is do, awwer ja. Ja, gut, dass ich nochmol uff die Kart geguckt hab. Gibt's offensichtlich irgendein lustiges Problemchen noch hier, ne? Hier. He came at me. It's not my fault. Why do you come at me? Gut, dann. Yeah, they got to learn not to mess with me. Us, right? I mean, he's just going to disappear, right? Ja. Kriegen ma hier. Do is noch jemand. Ah ja, Deponie, Problemlösung. Okay, dann entsorgen ma die Leiche. Deponie is einfach nur de Brunne von de Kerch. Alter, wie ranzig. Dieser Ort ist so gut wie jeder andere dafür geeignet, einen Leichnam loszuwerden. Es wird nur ein weiterer Sack mit Müll sein, der aus der Stadt gespült wird. Oh, wie eklig, das einfach ins Trinkwasser zu schmeiße. Na gut, mache ma. Schmatz, lecker. Okay, Deponie, Problemlösung, das hat ma ja schon, ne? Ja, das hat ma ja grad eigentlich gemacht. Pfui Deiwel. Gut, dann könne ma die Quest ja eigentlich aa beim müde Adlige noch abgewwe. Und dann theoretisch nochmol am End von dere Episode noch e bissel ins Gesindeviertel von de Elfe gehe. Ich hab verstande, Dwarven Crabs. Ach Mann. So, komm schon. Könne ma das jetzt net hier abgewwe? Ich hab die Leiche doch verschwinde losse. Denerim, die Prüfung der Krähen, vermisste Krieger, is das bei der Absolvierte? Denerim, die Freunde der roten Jenny, nee. Nee, irgendwie scheint do wohl en kleine Bug drin zu sei bei dem Problemlösungsquest-Gedöns. Sehr seltsam. Okay, tja. Ah, Deponie nach wie vor. Pff. Das is seltsam. Das is echt merkwürdig. Do scheint wohl wirklich so en kleine Bug drin zu sei. Naja, mir gehn jetzt einfach nochmol hier. Gucken uns das Ganze nochmol a. Also in die Kerch komme ma sowieso net rein, ne? Jo. Könne ma jetzt eigentlich nur uff Weggehen gehe. Tja, immer auße rumlatsche oder so bringt uns aa nix Großartiges. Ne? Hier emol auße rumdappe, ne? Do werd nix ausgelöst. Allerdings is der ja doch immer noch als Questort agewwe. Tja, dann tut's mer leed. Dann hab ich kei Ahnung, was ich do noch mache könnt. Vielleicht noch newedra gehe. Nee, der Kasper is ach verschwunne. Tja, dann tut's mer leed. Dann hab ich kei Ahnung, was ich noch mache kann. Verbindungsmann der Gemeinschaft der Magier. Ja, komm. Wir gehen die letschte paar Minute jetzt noch ins Gesindeviertel rei. Gucken wir uns do mol e bissel um. Hätt ich jetzt beispielsweise en Elf genomme und mit em Stadthintergrund, dann hätte mer do agefange. Do wär des unser Afangsgebiet gewese. By order of the new Arl of Denerim, no one is to enter the alienage. Okay. Arl Howe will also, dass die Leut drauße bleiben. Ihr sperrt die Leut also alle do drinne ei. Maker, don't be so melodramatic. It's a temporary lockdown, not a performance of Dain and the Werewolf. The Arl's ordered the gates sealed until order is restored. No more than a day or two, I'd wager. They were rioting, killed the Arl's son. With the whole Urian family dead, the Regent appointed Rendon Howe of Amaranthine the new Arl of Denerim. First thing he did was lead a purge of the alienage. It's a mess in there. When things are put back in order, the gates will be reopened. Now on your Alter. way. Ach du Scheiße. Okay. Also dort drin geht anscheinend richtig hart die Scheiße ab. Na gut, dann war das alles, was mer hier mache könne. Und schauen uns dann nochmal auf der Kart von Denerim um. Wir können ja hier aus dem Marktviertel rausgehe und können von dort aus nochmal auf die Denerim Map und schauen uns dann halt do nochmal e bissel um, ne? So, das Gesindeviertel, ja. Die Elfe, die Perle, das, hoppla, das war's Bordell. Dreckige Seidegass, dunkli Gass, runnerkumme die Newestroß, Anwesen des Jarls von Denerim, königlicher Palast. Alla hopp, gehn mer erschtmal in die dreckige Seidegass. Mal gucke, ob mer do net ach irgendwie so en kleine Kampf geliefert kriegen von irgendwelche Stroßereiber. Nee. Na gut, dann gehn mer halt in die dreckige Seidegass. Und do is irgend so en Bandite-Aführer. Gut, den mosche mer noch um für heit. Und Spießgeselle. Okay, Kerls, ihr kriegt was ab. Viel Spaß damit. Dann kriegt er noch e Gewitterbutze hinterher, das grad so kracht. Und da ich noch en miese Drecksack bin, gibt's auch Inferno für hinterher. Moment. So, ja, das passt. Gut, der Kasperman, der müsst zu uns kumme. Der Bande-Aführer. Dann werd er mal vereist und gesplittert. Jo. Do laaft noch irgendwelches Gesindel rum, ne? Außerhalb von meiner Magie halt. So. Dann gibt's jetzt nur noch zwee Überlebende. Gut, ich korrigiere. En Überlebender. Und damit hat sich das auch erledigt. Do steht noch e Tanja rum und guckt wiescht in der Gegend rum. Und sonst kann ich... Ah, merkwürdiger Schuppen gibt's hier auch noch. So, so. I shall do it. Ja, die haben alle noch e bissel was dabei. Der Aführer hat, ne, nur en Wundumschlag. Schade, schade. Ich hab gedacht, die hätten e bissel mehr dabei. Der Gauner hat einfach nur Elfewurzel bei sich. Das sind schon so e paar Type, ne? Na gut, dann gehn mer halt in de merkwürdige Schuppe noch rei. Mache mer uff, Seppel. As you like. As you like, genau. Kann net geknackt werre. So, so. Schlüssel oder so hämmer leider aa net. Was sagt denn die Tanja? Good day. Servus. Gut, ich hab grad e paar Leit hier abgschnetzelt, aber jo, warum net, ne? Passiert. Aber ich tät mal sage, ihr liebe Leit, ich mach daran an dere Stell jetzt emol mein Cut und wir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo mer uns die annere Seitestroß in Denerim mal angucke werre. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.